Deni taq lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 7 tut 14 ciq kèní 23 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wedangí rá Yesuí vsvng luksukrì svng gòò dangí, namaq tiq gǿ nø tiq gǿí ngà kà svng ètánøng nø ècingnøng. Vtv́nglap kèní vsvng vdòng svng gòngvm lù ngí nø ang svng mvmv́ng mvshèr í dvzá rò we mø̀í, vsvng vdòng kèní léshì long lù ngí mv̀ng nø ang svng mvshèr dvzá rò we íe. Vnà vdá gǿ nø laq tāshì a lòe. Yesu nø vsvng luksukrì yv́ng kèní léshì nø chø̀m vdòng gòng lú ngì kvt ang coqcv́nrìí kà shvbóng welòng dang ang svng rø nòe. Yesuí angmaq svng, namaq gø wedv́ngte ni cíngrv́l nøt mèv̀lnøng ma? Vtv́nglap kèní vsvng góng vdòng svng gòngvm lò ngí nø vsvng kaq mvshèr dvzá rò we mø̀í we svng mèshánøng ma? Pàwálv́m wani welòng nø ang nøt vdòng svng gòngvm we mø̀í, puqwá vdòng svng zv́ngshìvm nø léshì rà yv́ng kèní rà léshìvm we íe a lòe. Angí rá vsvng tiq gǿ vdòng kèní léshì long lù ngí mv̀ng nø vsvng kaq mvshèr dvzá rò we íe. Kadø íe wani vsvng nøt vdòng kèní bung long rì nø màshvla dø dvda mò we, chvp we, mvmv́ng mvshèr we, kø we, vsvng shvt we, mvlá we, nøt mvgvm we, yùm we, mvhaq we, neza we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we, dvshv́ngshì we, shvngvl svng gvlv́ng wáshì we, yadv́ng pv̀n shvngbe nø vsvng vdòng rv́m kèní léshì long nø vsvng kaq mvshèr dø í dvzá ròe a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa.